Tokowhā ngā Māori kei Tokio i tēnei wā e ngana ana ki te hoki mai ki te wā kāinga. Katahi anō tētahi o ngā puna karihi ki roto o Fukushima ka pahū mai, me te aha tērā ia te matapae ka pahū mai hoki ko ērā atu puna karihi o Fukushima inaianei. Ki te pērā ka kapi katoa te whaitua o Fukushima i te kapua pūhihi, ko te mate pukupuku te hua. Nō reira kei te pōnānā katoa a Te Hau Rāwhiti Reedy ki te hoki mai ki te wā I kāinga. tēnei wā kei te āhua mataku mātou mō te mea nei te nuclear plant. Kei te kimi mātou i tētahi huarahi kia taea ai mātou te hoki ki te kāinga. Kāre he painga i te kāinga nei hei tā Te Hau Rāwhiti me tōna whānau hei āhuru mōwai mō rātou i tēnei wā.